Hello, my name is Barry. Welcome to my video channel. I've come across the border to England this time, to Breakheart Quarry. Now, the rest of this video is going to be in Welsh, so if you don't speak the language of the gods, there'll be English subtitles down below, so don't be afraid to carry on. Wel, hello bawb, wi wedi croesi'r ffin heddi ac wi yn Lloegr. Wi'n gwybod foreign parts yna fe. Ond wi yma yn Swydd Gaerloyw, Gaerloyw, ac fe'n lle o'r enw Breakheart Quarry. Ac wi wedi clywed bod y lle yma'n dda i ffeindio ffosiliau, felly gewn ni weld. Ffosiliau Jurassic nhw. So, croesi bysedd, bydd lot i fi ddangos i chi heddi. Ac yn syth bin, wedi dod ar draws y ffosiliau cyntaf yma. Llwyth o gregyn deiglawr sydd fan hyn, o'r enw wy'n meddwl trigonia. Felly, dyna ffordd dda o ddechrau. A dyma olion gragen deiglawr arall. Dyna un ochr, dyna'r ochr arall. Dwi'n berffaith, ond mae'n dda. Mi newid weld o'n ar llawr ac o edrych arno fe, wy'n gweld bod dwy gragen deiglawr ynddo fe. Un fech, a dyna peth weles i'n gynta. Yn edrych yn eitha neis. Ond mae un fawr hefyd. Actually, dwi ddim yn siŵr os taw cragen deiglawr neu beth yw'r gair, brachiopod yw hwnna. Ond mae hwn yn bendant yn cragen deiglawr. So ie, gwych. Ac yn syth ar ôl i fi stop o ffilm o'r dan diwetha, beth fes i ar draws iddo fe? Ond, hwn. Brachiopod bach perffaith. Dyrchwch arno fe, jyst yn eistedd ar arwyneb y tir o dda. Mae'n hyfryd, wy'n cadw hwnna. Wi wedi symud i ochr arall y chwar nawr ac wy'n ffeindo mwy o ffosiliau fel y gragen fach na, sef brachiopod. Brachiopod bach yna. Yn neis iawn. Pan ych chi dod i safle poblogaidd fel hyn i chwilio am ffosiliau, weithiau mae'r lle oedd amlwg wedi cael ei gorgasglu, felly does dim llawer o ffosiliau ar ôl. Felly mae wastad yn werth mynd i ardaloedd ar y cyrion fel hyn. Neb yn mynd i feddwl am ddod i rywle fel hyn, ond os ych chi yn, 9 gwaith mas o 10, dewch chi o hyd i ffosiliau. Dyma brachiopod o terebratulid, dwi'n meddwl yw e, ond beth bynnag, dyna ffosil eitha neis. Jyst yn eistedd ar arwyneb o'n blaen ni fan hyn. Mae fe wedi dod yn amlwg bod llwyth o brachiopods yma, mae rhan fwy ohonyn nhw hyd yn hyn yn terebratulids, ac wrth i fi siarad, dwi'n gweld i'r arall ar llawr hefyd, sy'n yn fanna. Chi'n weld e? Wy'n newydd ddod o hyd i olion cragen deiglawr. Fel ydych chi'n gweld, roedd e'n eitha mawr. Ond yn anffodus, dim ond darn ohono fe sy'n yma. Dwi ddim werth mynd â fe eisiau thre, ond beth sy'n fe neis i ffeindo un cyfan. Dyma fe. Dyma gragen fawr arall. Ond yn anffodus, fel yr un diwetha, dwi'n ddim yn gyfan, felly na i adael efo hyn. Chi'n gallu gweld y ffosil yn y llyn? Negech? Wel, a un agosach, a dyma brachiopod bach neis. Mynd i gadw hwnna. Mae yna lot o mynd ymlaen yn y brocyn yma, brachiopods fel chi'n gweld, ond hefyd mae cregyn deiglawr yma, mae'n lot o nhw fan hyn, dyma un o'r ochr. Os dwi'n troi y peth, dyma un, mae'n eitha fawr, ond wy'n mynd i adael yma achos wy'n gallu boddran i dorri fe gyda mwrthol.
wedi eistedd lawr nawr i gael bach o orffwys, ond mae rhaid i fi weid, wy'n licio'r lle yma. Dwi eb fod am o'r blaen o gwbl. Ond bod i'n oel y banc, mae yna bobl o gwmpas, ond dim llawer o bobl. Mae dal yn eitha tawel. Ac hefyd, wrth i eistedd yma, jyst i gael brec bach a ffilm o darn yma, wedi gweld mwy o ffosiliau wrth gwrs. So, na i ddangos nhw i chi yn y darn nesaf. A dyma ni, wrth i fi eistedd lawr, mae yna gragen ddeiglawr eitha mawr yma, ac mae un fan hyn hefyd. Lle da i eistedd felly. Na i chwilio yma mewn munud. Wi eisiau gweld os oes yna rhywbeth yn y blocyn yma, felly safety first, ne? A dyma ni. Iawn, felly oedd na rhywbeth yn y garreg na? Oedd, diolch beth. Mae cragen deiglawr yma. Dwi'n meddwl taw trigonia yw hwn, ond na i weld os dwi'n gallu glanhau hwnna gytre i gael gweld mwy o'n fe. Ond, na ni. Peth da. Dyma ffosilau bach neis fan hyn. Rod o draws gastropod, sef malwoden bach. Malwoden y môr. Fferi bod fe mewn blocyn mor fawr. Mae'n mynd i wneud fy ngorau i gael hwnna mas, ac mae'n debyg bod yna ffosiliau eraill yn y garreg na hefyd. Felly, na i drio ngorau dar offer fyna. O'n i ddim os dwi'n gallu ffilm o fe, na i drio. Iawn, here we go then. Safety first eto. I ddechrau. Fan hyn, dwi'n meddwl. Wedi dechrau torri, felly na i gario ymlaen. Eich wedi torri darn o fe. Na i stopo'r fideo nawr a dangos i chi be wedi ffeindo wedyn. Yey, llwyddiant. Wedi llwyddo i gael y mas o'r garreg, felly dyna'r gastropod na. Na i ddangos ochr arall y camera. Na fe? Pert iawn neu gyda. Un o'r pethau da am ddod i safle mewndirol fel hyn yw bod dim eisiau becso am y llu. Felly dwi'n gallu aros yma tra bod golau, tra bod yr ail mas, dwi'n gallu aros yma am oriau os dwi eisiau. Orfod becso am y llu dod mewn a torri fi off. Felly mae dda. Unrhyw le chi'n stopo yn y chwar yma, mae'r ffosiliau yn aros amdano chi. Dych chi ddim yn gallu gweld nhw os ydych chi jyst yn cerdded o gwmpas, ond os chi'n stopo ac edrych yn agos ar y cerrig, dych chi'n gweld pethau fel yna. Mae yna un bach fyna hefyd, a fan hyn, ar hwn. Mae nhw mob man yma, mae'n wych. Brachylids yna. Dyma rhywun cynelid, brachypod arall. Gwych. Mae un peth yn sicr, dyw'r chwar yma ddim yn mynd i redeg mas o gregyn deiglawr yn y dyfodol agos. Mae yna cannoedd ohonyn nhw yma. Fel arfer y dyfu yma, dwi ddim yn mynd o lot o ffosiliau adre gyda fi, ond gan fod i wedi dod i safle newydd fan hyn a wy'n ffeindio pethau newydd, mae fy magu yn eitha llawn ac yn eitha trwm hefyd. Felly, mae good for the fitness, dyma. Dyma yw ffas y chwar, a dyma rai brachypods, rai pterobrachylids in situ ar ffas y chwar. Felly, dyna ble wnaethon nhw farw a chael eu chladdu taneddi.
pob math o beth yn digwydd ar dipio ffosiliau ac mae'r roses i wedi torri, felly wrth gwrs mae'n digwydd pan dwi mwy nag awr o gytre, ond na fe, fyna mae'n digwydd. Ond mae'n ddoniol, diolch byth bod fi yma ar y fen yn unan. Yn amlwg mae rhywun wedi bod yma defnyddio mwrthol, ond dim mwrthol daearegol, ond mwrthol arferol. Ac fel chi'n gweld, mae fe wedi torri. Felly, os chi'n wneud hyn o ddifri, pidwch defnyddio dim byd fel yna. Prynwch mwrthol daearegol. Maen nhw'n werth yr arian ac maen nhw'n llawer llai tebyg o dorri. Wel, dyfalwch be dwi wedi ffeindio nawr. Os wnaethoch chi ddyfalu cragen ddeiglawr neu brachipod, ydych chi'n llygad i'ch lle. Dyma nhw. Wel, dyma brachipod terebratulid ar y chwith a chragen deiglawr ar y dde. Felly yn amlwg yn y Jurassic, o'n nhw byw ochr yn ochr a'i gilydd yma. Ddim yn mynd o hwn adre, mae digon o enghreifftiau o'r ddoi o'n nawr gyda fi. Ond mae'n neis i weld bod nhw'n byw ochr yn ochr a'i gilydd fel yna.